Nú ætlum við að ræða aðeins fordóma eða rasisma og Íslamófóbíu og eins og ég sagði hérna áðan að þá eiginlega tilefni þess að ég var hérna í þarsíðustu viku svolítið mikið að ræða málefni hælisleitenda af svona gefnu tilefni af Facebookarfærslu Bjarna Benediktssonar sem kveikti svolítið í umræðuna og hingað komu það voru reyndar fyrst og fremst menn eða karlar sem komu hérna og voru að tala fyrir því að við ættum að taka á móti færra fólki og voru að tala svona skaðleg áhrif innflytjenda á samfélagið. Og ég spurði reglulega svona rasisma í samfélaginu og mér fannst þau vera svona frekar að hafna því að það væri nú ekki svo mikill rasismi en að flestir væri ekki rasistar og þar fram til göttunum. Þeir voru náttúrulega því merki brenndir að þeir voru allir geti kallar og kannski ekki bestir til þess að spyrja rasisma. Og bara til þess að ná þessari umræðu því að við verum náttúrulega líka en við sem að tala hælisleitendur og fjöld og annað slíkt þá verðum við náttúrulega líka ráða við að tala fordóma, rasisma og Íslamófóbíu í samfélaginu. Þá hef ég fengið hingað 3 konur til að koma hingað. Sanna Magdalena Mörtudóttir sem borgarfulltrúi, Zahra Mesbah sem starfskona í samræmdri móttöku flóttafólks hjá Reykjavíkurborg og Mahdya Malik sem háskólanemi. Verið velkomnar. Herðu, að því að sömuleyti hérna umræðan hættu af innflytjendum beinist fyrst og fremst að fólki frá svona miðausturlöndum og löndum Íslam. Og ég átti vinkonu sem var frá Angóla þegar ég var í París og hún var náttúrulega blökk á hörund eins og Afrikubúi og hún sagði ekkert við mig það sem að gerðist 2001 við áreitun og tvíburatörnana að við vorum alltaf neðst við Afrikubúarnir í samfélaginu í París. En nú erum við ekki neðst af því að nú eru múslimarnir komnir neðst. Það standur mest ógn af þeim. Hérna, ef ég má spyrja þig, Zahra, myndirðu segja að þú verður var við þetta bara í þínu daglega lífi? Að það veri litið á að fólk eins og þú, að okkur stæði einhvern veginn ógnaðum að við ættum að hafa varan á? Reyndar mér finnst þetta svona allt fjölmiðlum hefur mikið áhrif á svona fordómum og svona hegðunar fólki við svona muslimar fólk. Og þetta mér, ég að vinna með flóttafólki sem svona muslimar og líka svona folk líka sem að bara flýja Islams ríki. Så þetta svona mjög öðruvísi en samt ég held þetta hefur því miður haft svona mjög neikvæð áhrif á fólkið hér og ég bara lesa mikið ég get ekki sagt svona mikið en samt svona neikvæðar athugasemdir á fjölmiðlum gegn muslimafólk og já, þetta eitthvað sem þetta hefur áhrif á daglega lífinu mínu. Að það svona þegar ég les eitthvað svona neikvæð svona athugasemdir svo ég fer út með þessi svona tilfinningar og ég hugsa, ok, þetta fólk bara að ég með slæðu svo ég hugsa svona eitthvað svona neikvæð mig og trátt að ég tala íslensku og svo eins og ég sagði einu sinni að ég íslensk og þetta var svona mikið svona folk som voru gegn så jeg íslensk, ég svona löglega ég íslensk. Og så þetta alltaf svona eitthvað svona tilfinningur með mér. Að fólki svona að horfa á mig á eitthvað svona ákveðan hátt. Ég meina svona neikvæð. Og upplifir það sem ógn eins og sér trædd við að ef hvernig hort á þig neikvætt, ef það geti vaxið þá geti þú og bara þitt fólk lent í vandræðum. Þetta getur verið. Af því hvað sem mjög mikilvægt svona stjórnmannafólk. Og þegar svona einhver í yfirvöldum, svona í stjórnin, talar svona illa flott eitthvað svona flokki, þetta hefur áhrif á fólkið. Og svo fólk byrja að hugsa að, ok, þetta svona kona
svona hættuleg fyrir okkar svona samfélagi eða þetta maður svona hættuleg fyrir okkar samfélagi svona án viljandi þetta hefur áhrif á svona hegðunar fólkis við svona hinir kannski svo það bara ef til dæmis eitthvað gerist eitthvað svona í eitthvað svona búð eitthvað svoleiðis þetta mikið svona séns að einhver svona ráðist af svona fólk og byrja svona að segja ég segi svona ljótt orð við að bara farðu í burtu hvað þetta að gera þetta hvað sem gerðist í Íran með svona afganum ég hef svona upplifað mikið svona svipað sem gerðist í Íran fyrir svona okkur afsett í stundvolið voru gegn afganum og svo svona fólki byrjaði að vera svona eitthvað svona hata fólkið frá Afganistan og svo vera svona tala illa við þeim og svo ég meina sikkert þetta var eitthvað svona að fara í skrifstofu eitthvað svoleiðis þetta var alltaf svona nest svona afmennskuna segja að þið séu ekki góðs þetta ekki svona sem betur fyrir ennþá á Íslandi en þetta mjög svo ég mjög svona ég hef mikið áhugur á því að þetta gerist hér líka Mahdya, verður þú var við svona hvað ég segja afmennskun að þú sért ekki fullgild í samskiptum að þegar fólk horfir á þig þá sér það múslimska konu en ekki Mahdyu það gerir oft og ég byrja að tala og mest ég tala á ensku og ég talar ensku í svona breski the British accent og þá horfir fólk á mig já, ok, hún bresk og þá breytist allt þeir eru ekki að horfa svona niður á mig þeir eru ekki að þeir eru tilbúin að hlusta á mig það skiptir svona, ég sé svona já, ok, við getum að hlusta á þessi kona hún veit hvað hún að tala og hún veit hún svona hún búin að en þá ég að segja, já, ég fæddist í Þýskaland þá eru fólk að hugsa já, ok, hún svona westernized hún ekki svona frá Pakistan eins og ég segi alltaf, já, ég fæddist í Þýskaland og foreldrar mínar eru frá Pakistan. Ég Pakistani. Þetta svona ethnicity sem ég með. Og þá fólk, ef ég að segja, já, ég frá Pakistan, þeir eru ok, hún svona strengt muslimi frá Pakistan. Þá segir ég bara, en ég fættist í Þýskaland og ólst upp á Englandi. Það breytist eitthvað alltaf. En fólk eru, ok, so she's westernized. Hún búin að búa hér mjög lengi núna og hún veit okkar menning. En þetta svona okkar menning sem alltaf eitthvað sem setur ekki vel með mér. Það ekki okkar menning. Það mér finnst, ok, ef ég passar hér með ykkar menning, hvað passar ekki? Af því ég muslimi, en fólk eru ekki alltaf glaður með trú. Það mikið sem það mikið sem gerðist og núna það oft í fréttir eitthvað Íslam eða muslimi og bara í bíómyndum og vondikallin það búin að segja svo mikið af fólki sem eru með þessi trú og þau eru alltaf hugsa fólk sem eru muslimir eru bara ein en það ekki svona, þetta ekki satt. Íslam bara eitt trú sem passar mikið fólk. Sorry. Þú mátt alveg detta yfir í ensku ef það þægilega. Já, mér langar að segja bara it's a religion that fits many races. So it's very, very unfair to try to put certain people who look a certain way with a certain religion
just because we wear headscarves. And then it's like, they have to be Arab. And they have to be, a certain kind of Muslim as well. Within Islam, there's a lot of differences too. And within Islam, there's many races that, follow the religion of Islam. En ég held, fólk eru ekki tilbúin að tala þetta. Það svo auðvelt og easy að segja, já, bara muslimar. Þau eru allt saman og setja öll bara í sama boxi og segja, já, við erum búin. That's the problem, one problem. And we're all in one box and we have to solve it that way. En svo við getum hort á kristnina þannig að hún alls konar. Við erum með kaþólsku og mótmælendatrú og kirkjan í Póllandi hefur alltaf merkingu heldur en í Svíþjóð og við erum með frelsunaguðfræðina í Suður-Afríku og við erum með trúboðskirkjuna í Suðuríkju Bandaríkjanna sem að á móti kvenfrelsi og réttindum samkynhneigðra og við erum með alls konar kristni. En þegar kemur af Íslam að það var það bara ein lína. Já, ég bæta eitt við því hér. Sem ég segi svona fjölmiðlum hefur mikið áhrif á svona viðhorf fólkið. Ég meinti að til dæmis svona í fréttunum þetta eitthvað svona frá einhver sem muslims gerir eitthvað svona glæp, þetta kemur svona fram. Það muslims, svona, þetta muslimi frá Afganistan, þetta muslimi frá, eða bara svona kartmöðu sem var muslimi, gerir þetta glæp. En þetta aldrei kemur fram að þetta kristin trú gerir þetta glæp. Og þetta hefur mikið áhrif á fólkið. Og fólkið að hugsa, af þetta svona, kemur ekki fram, svo fólkið ekki að hugsa, svona hinir glæpamenn sem eru svona kristin. Bara 1 í 100. Þetta muslimi, muslimar eru svona svo vondir og allir svona glæpamenn. Þetta hefur mikið áhrif. Og svo sagt við muslima að ætlið þið ekki að afneita hryðjuverkum þessara manna sem að frömdu glæpina í nafni Íslam. En það ekki sagt við mig að ég afneita glæpum Breivik af því að hann var eins og ég. Það samábyrgð, þau eru samábyrg öllum múslimum í heiminum. Já, en það svo mikið sem við getum að segja með verum man okay, I will switch over to English just to be able to explain this. We talk about what's happening right now. And we talk about, terrorism is done in the name of Islam and all these terrorists are Muslims. But the history of colonialism and imperialism runs so deep and so long in the past, but not once does anybody say, those were terrorists too. What did they do? They were all white Europeans that went and conquered the world, and they did it in the name of God and their God. And they have conquered, I think, 80 to 90% of the world. And what have they not done? And yet, there is never, and I don't think any Muslim would ever go and be like, you did this in the name of Christianity, or you did this in the name of your God. And they had missions, preaching missions, where they used their religion actually to go and enter countries because they had to civilize and redeem people. Because we all need to be redeemed, right? Because how are we going to go to heaven then? And so it's this specific idea that today we can talk about terrorism and specifically Muslim terrorists, but it's something that we never talk about, is the terrorism that's happened in the past. Og þá, eins og þú ert að segja núna, það kemur alltaf í fréttir, muslimar gerðu svona, en það rétt, það ekki svona, it's not false to say that. And is that the most important aspect there? Or is it maybe something else that we should be looking into? Já. Eitt af því að þeir eru með slæður og það hefur verið deilur þetta í Frakklandi og víðar og ég var bara að hugsa þegar ég var að horfa á ykkur að því að velta fyrir mér að það var náttúrulega konur sem voru múslimar á Íslandi fyrir 20 árum eða 30 árum. Og ég man bara ekki eftir að neina mér slæðum. Og þá var ég að velta fyrir mér, það vegna þess að nú eru þau orðið fleiri, þannig að það sé hægt, kannski var það bara ekki hægt að vera eina múslimska konan á Íslandi 1980 með slæðu, það var bara of stórt skref. Það þannig að samfélagið orðið stærra, þannig að þið hafið þó möguleika á
að vera eins og þið eruð í dag. Út af stuðningi þá annara múslima. Reyndar bara alltaf sem ég tala í slæðu, ég segi mín menning, ég segi ekki mín trú. Af því það svona margar muslimakonur sem eru muslimi og eru ískja en eru ekki með slæðu. Svo þegar ég segi mín menning, mín slæðu svona öðruvísi en hún. Mín svona hvernig sem ég með slæðu öðruvísi, ég með svona hár pínlítið út og hún ekki með, þetta menningin, ég kem með þessi menning frá Afganistan, ég ekki að tala Islam. Þetta Islam svona eitthvað annars, þetta trú og svo menning hér. Og þetta svona fólki, konur sem eru frá Tyrklandi, eru muslimar og eru bara busy á hverjum degi 5 sinnum og ekki með slæðu. Svo þetta mín ákvörðun. Þetta ekki eitthvað sem svona trú að bara neita mig til að vera með. Þetta að þú ert Afgani. Já, ég Afgani og svo mér langar að vera svona. Þetta svolítið spes. Og þetta ekki vegna til þess svona fólki, svona muslimakonur eru margir núna hér á Íslandi og svo ég með slæðu. Nei, þegar ég kom til Íslands þetta árið 2012 og þetta ekki, þetta mjög fáir. Ég get bara að segja svona bara nokkrir sem voru með slæðu. En samt ég var með slæðu. Af því að mig langaði að vera með slæðu. Og þetta til dæmis í Íran, fólk svona, ég bara svona, gefa dæmi í Íran, af því að þetta svona eitthvað sem alveg óvögt. Í Íran ríkisstjórnin bara neita konur til að vera með slæðu. Og hér, þetta eitthvað svona, við surfum að, þetta svona eitthvað svona, mér finnst samfélagi svona á móti okkur. En af hverju þetta alltaf konur? Þetta kvennaréttindi, við erum að tala kvennaréttindi. Í Íran, ríkisstjórnin að taka svona kvennaréttindi frá þeim með að segja hvað þarf að vera í, svo þarf að vera með slæðu. En hér, svo að taka svona kvennaréttindi frá konur með að segja svona, svo þarf ekki að vera með slæðu. Þetta svona mín réttindi til að glæsa mig. Af því að þetta alltaf svona snúast svona, snýst svona konur. Ég get ekki til dæmis, eftir að eitthvað svona maður hér og muslimi líka, kannski þið getur ekki segja, ertu muslimi? Þetta ekki svona auðljós, altså hann muslimi. Alltså han bara eitthvað svona kannski hann frá Evrópu, frá Íslandi og muslimi. En þetta ekki auðljós. En mín afsess, ég með slæðu, þetta auðljós. En ég afsess, þetta mér finnst, þetta meira afsess ég kona. Þess vegna svona fólk að tala mig. Og þetta svona gegn kvennaréttindi að tala svona hvernig þessi kona þarf að klæða sig. Þetta svona gegn mannréttindi að bara neita einhver að gera eitthvað sem hún vill ekki. Og mér finnst svona meira en þetta svona snýst trúin, þetta snýst svona kvennaréttindi. Þannig þegar þú lappar út í Íslands samfélag, þá setur þú slæðuna til að segja hér ég. Já, og þetta ekki bara Íslandingar eða svona eitthvað svona Evrópsmenn sem að segja við mig að af hverju ertu með slæðu. Þetta hefur verið svona líka svona Afganum eða svona íranskum fólk sem hefur svona sagt mér, af hverju ertu með slæðu? Svo bara frjáls hér. Og ég segi svona, já, vegna þess að ég frjáls, ég með slæðu. Af því að, svo veist, frelsi, segir að svo getur verið, eða sagt hvað sem þú vill. Bara elska hvað sem þú trúi. Trúin bara hér og hér, mér finnst. En svona, hvernig sem ég líti út, þetta svona, hvernig sem ég vil að vera. Og þú ert svona, ef þú kýst að vera svona, og við ættum að taka í þannig, en ekki horfa á því að þú sést svona að vera neitt til að vera svona. Já, akkurat. Má ég spyrja þína slæðu, Mahdya? Já, ég byrjaði mjög sein að vera með slæðu, according to some. Ég var 17 ára eða 18 ára, alveg 18 ára og ég, eins og þú, ég bara ræddi þetta fyrir mig. Það stór breyting í lífinu fyrir einn stelpa eða kona að klæða sig í slæðu af því að fólk sem eru nálægt okkur eru ekki tilbúin að segja ok, hún með slæðu núna. En ég bara kom inn í skólan og ég labbaði bara inn og allir voru að horfa á mig. Bara, þetta var í London. Það svo a lot of diversity there, so it's not a big deal. Ég labbaði bara inn,
alltaf bara að horfa einu sinni, ok, hún núna með slæði og bara halda áfram. Og hér stundum, en enginn búin að sjá mig með hárið úr eða eitthvað hér, en ég getur verið bara í bónus og allir að horfa á mig. En það stundum svo óþægilegt að bara að gera eitthvað svo normal, að bara fara út að kaupa inn. En ég var, þetta svona kannski 5 ár síðan, ég var að kaupa inn og var í röð að borga og það stelpa sem var að afgreiðsla kona sem var að gera það. Hún var að gera hvað hún að gera og horfa á mig og bara halda áfram og horfa á mig og halda áfram og þá ég kom að borga og hún segir við mig, þú ekki heitt? Við erum á Ísland, ég ekki heitt hér. Og ég skil ekki af hverju þú ert með þetta hér. Ég þarf ekki að svara það. Þetta bara, ég er frjáls hér. Ég má gera hvað mig langar að gera hér. Og hún var að, ég held henni langaði að halda áfram að tala þetta. Það kom svona mamma hennar, hún að vinna þarna líka og bara hættu að áreita konu. Já, og þá hún bara svona, já, ok, en bara halda, þá fór ég, en þetta var svona 5 ár síðan, en þetta er ennþá í hjartan mín. Það fer aldrei, ef einhver að tala svona við mig, það fer aldrei, and I don't dislike the girl, and I don't have anything against her, but it's more what she said that stays in the heart. Og þá, eins og þú ert búin að segja, það er svona neikvætt svona tilfingin sem er bara hér alltaf þá. Og það hugsa ég, which I don't try to do, but it happens, is when you then project that onto the wider population. Because then you think, maybe everybody thinks about me like this. And maybe they all think, like, I must be, like, how stupid is she to be, like, wearing a headscarf in Iceland? Why does she do that? So it's just that. Þú segir að á Íslandi má maður vera eins og maður er. Já. Það er ekki alveg þannig. Og í þessari sögu, þá kemur það fram að það er ekki þannig. Ég má vera eins og ég vil vera. En þú mátt ekki alveg vera eins og þú ert. Því að það getur einhver sem er afgreiðið í bónus eða einhver út á götu, hort einhvern veginn á þig, eins og þú meigir ekki vera eins og þú vilt vera. Já. Þetta er alltaf bara á blað. Já. En hvað við... Það er svo réttindin að vera. Já, við erum með sama réttindi, ég og Sanna og þú verum allt með sama réttindi. Og já, það doesn't truly reflect in our society. En þess vegna, mér finnst, við erum að spjalla núna saman og vonandi að breyta það smá, bara one step at a time. I'm a first generation immigrant now in Europe. My parents immigrated here to Germany. Og þá barnið mitt núna second generation immigrant. He'll always be an immigrant though. As much as he'll want to say he's Icelandic because he was born here, he'll always be classified. And hopefully my hope and wish will always be that changes. That people will not always ask him, hvaðan ertu frá? Hann segir bara, hann ætlar að segja, já, ég er frá Ísland, ég fættist hér, nei, en hvaðan ertu? Já, en viltu ekki hann sé Íslendingur og Pakistani? Hann segir hann er Íslendingur. Og hann vill ekki vera Pakistani? Hann er 7 ára, hann er ekki búin að hugsa það. En ég segir þér á mig, ég stundum, depending on where I am, ég ræði hvað ég ætlar að segja. Stundum segir ég bara, ég er þýsk. Og þá er fólk að, ok, hún er þýsk. Og stundum segir ég bara, já, ég er Pakistani, fættist í Þýskaland. Og stundum segir ég er bresk. Af því ég ætlar að ég talar á ensku. En þá einu sinni ég var á Valhúsahlíð með börnin. Við vorum að spila fótbolta. Og þá kom ein maður sem var að labba með hund og hann spurði mig, er þú flóttafólk? Are you a refugee here? Ég bara, nei, ég er bara hér að búa. Og hann bara, af hverju? Maðurinn minn var hér og ég giftast hann og þá flytti til Ísland. Og hann sagði við mig,
Ég var búin að segja, ég fættist í Þýskaland og foreldrar mínir eru frá Pakistan og ég ólst upp í Brettlandi og hann sagði við mig, you have to always say you're British, otherwise you confuse people. And I was like, oh, okay. En þú segir stundum þýsk, stundum pakistani, stundum bresk, en íslensk? Nei, ég segir ekki ég íslensk, yet. Ég held af því ég er búin að hugsa að fá mér íslenska borgarir, rétt. Og ég er að hugsa þetta. Eftir ég er búin að fá það, ég held ég get segið, ég er eins og þú varst að segja, ég er íslensk. En ég er, in my opinion, if you want to be a national of a country, it has to have meaning behind it. Some of us are just born in a place. That doesn't always mean anything. You could be born in a place and never be part of the society. En sonurinn segir ég er íslenskur. Já, hann segir hann er íslenskur. Og mér finnst það, ég er búin að vera hér 10 ár, en mér finnst ég er bara, I've put down roots here. I've had my children here. And once and I think once I've getting the citizenship of Iceland will be like a big step for me to take, because then there's a lot of loyalty that lies with my German citizenship because they gave my parents asylum and it changed my life. Germany giving my parents asylum made sure that I was educated and I had freedoms and that I was able to then have children here that now will never know what it means to go through certain traumas. It breaks a cycle of trauma. It breaks a cycle of feeling less and inferior to people. Or that, for some people, that's the world, to be able to have that option. And I think some people forget that we leave our countries not just because we want to earn money and to become rich, because that's what a lot of people from my country, for example, Pakistan, they see the West as rich. It's an image that the West has painted for itself now, and then they seek it. But for me, growing up in Europe, growing up in Germany, in England, now living here for 10 years, the richness is very different to just money. It's all about the culture that I've learned and the education I've been able to receive. Ég get að ræða fyrir mig hvað mig langar að gera, en þetta fyrir mig er svona stórt mál. En ég get ekki alltaf að ræða það kannski í Pakistan eða Afghanistan eða Íran, en mig langar að vera hér að fá þessi frjáls, but then sometimes people just don't let me be. And þetta er svona, that's where a lot of the tensions and anxieties, it's very anxious, sometimes very anxiety inducing to go to a doctor. Mig langar að fara og tala við læknir eitthvað sem er að, og ég er búin að breyta læknir 5 svar. Af því að ég fer alltaf inn að tala við læknirinn og segja, já, ég er með pínu hér, það er eitthvað að, og hann bara, hvað er þú að gera hér? Af hverju er þú hér? Talar ekki íslensku, ef ég er að tala ensku. Læknirinn? Já, læknirinn. En einu sinni sagði ein læknirinn við mig, já, hvað er þú að læra í háskólinn? Ég bara, já, ég er að læra ensku, að kenna ensku. Hann bara, hann hlæjaði á mig. Þú ferst frá London að koma hér á Ísland að læra ensku. Bara, hvað ætlar ég að gera þá? Mér langar ekki að sitja heima og gera neitt. Mér langar að fara og gera eitthvað. Þá fór ég í háskólanum og læra eitthvað. Að þetta var svo mikið fyrir mig að ég kem ekki hér að hlusta á þig að hlæja mig. Þetta er ekki bara, þetta var svo mikið, ég bara fer heim á grid. And I think this is the story of so many women here. I don't know about the men, but a lot of women, they want to go to the doctor, they want to do simple things, day-to-day things that they want to do, and they can't because it's just so difficult to get through to some people and to not have them judge you. Or I know it's small talk, it's not a big deal maybe to some people, but for me it was such a huge thing. Because I'm the first person in my family to get a degree. I'm the first person who actually has this amount of education. For me, this is the biggest thing ever. My parents are so proud of that. And for him, it was a joke.
Þetta svona, já. Sanna, þú ert íslensk, ef eitthvað, eða ekki? Jú. En kannastu við þetta að fá ekki alveg að vera fullgild í samfélaginu? Já, þarf að færa rök fyrir því að ég sé íslensk og svona sanna það að ég sé í alvörunni íslensk, þú veist, og einmitt að því þú nefndir aðan en hvaðan ertu? Þetta bara allar þessar spurningar í gegnum tíðina hafa mótað mér svo mikið að ég enda á því að skrifa mastersritgerð bara þetta málefni en hvaðan ertu? Og alltaf þegar ég tala við annað brúnt fólk á Íslandi eða svart fólk, þá veit að nákvæmlega hvað við erum að tala þegar við tölum þetta en hvaðan ertu. Og með því að spyrja þessu þá ég að láta ykkur vita að þau eru ekki hér. Já. Þú til ekki hérna. Og þú ert ekki fullgild hérna í mínum engi. Þú ert bara að því að skilgreiningin á því að vera íslenskur einhver sem er hvítur. Ef þú ert ekki hvít þá þar að leiðandi ert ekki íslensk og það oft talað að tungumáli sé lykillinn inn í samfélagið en það alls ekki rétt því það húðlitur líka. Þannig að þó að ég tali íslensku hátt og skýrt, sé búin að tala íslensku kannski við einhverja mannesku heil lengi, þá kemur manneskjan samt og tala við mig á ensku. Þó að ég sé búin að svara því að ég sé úr Breiðholti þá áframhaldi bara en hvaðan ertu? Og þá segir bara já, þú veist, ég ætti að reykja til Ísafjarðar, afi minn var þar, langafi minn, langafi var með skóverslun þar og það bara svona já, en hvaðan eru foreldrænir? Ég alveg, já, mamma mín var í æfingaskólanum, KSI, gamla, já, en hvaðan eru foreldrænir, þú veist, í alvörunni? Eitthvað, já, bara, þú veist, mamma mín er íslensk, bý með henni, ekki pappa mínum. Já, hvað kynntust foreldreinir? Já, kynntust í London. Já, þannig þau eru eitthvað erlend. Það bara svona, þú veist, þau vilja fá að heyra pabbin er svartur, hann er frá Afríku, hann er frá Tansaníu og þess vegna ert þú ekki 100%. Og þegar maður er búin að útskýra fyrir einhverju ókunnu fólki sem þekkir maður ekki neitt, að þá fær maður þetta svona inn leið og maður útskýrir hvaðan þessi svarti litur kemur. Og það er einhvern veginn svona, þú veist, hvað vill fólk heyra? Þú veist, ég hef svarað spurningunum hvaðan ertu og sagt ég er úr leigjuna á mömmu minni, þú veist, en það er eins og, þú veist, viljið að ég fara að útskýra fyrir ykkur hvernig börnin verði til, af hverju getur brúnt fólki ekki vera íslensk, hver er skilgreiningin á Íslendingi og og það er einhvern veginn, þú veist, maður fær aldrei að gleyma, eða þú veist, ég líti á mig sem íslenska, en samfélagið einhvern veginn lengi vel vildi ekki sjá mig sem íslenska. Lengi vel hefur það breyst af því að þú orðið þekktari. Heldur þessi skjól í því að því að fólk veit hvað þú ert? Já, ég held sko eftir því sem ég var borgarfulltrúi að þá allavega sko ef ég teki eftir að fólki fara að ná nafninu mínu, þannig það heyrir Sanna og segir Sanna og það veit að það er íslenskt nafn, það er ekki svona, Sunna, er þetta afríska nafni? Hvernig berði þetta fram? Það hefur henni hægt. Það er nú oft, sko, ég er orðin vitlega að breyna fram, sko, þú kallu ýmsum nöfnum. Já, reyndar, kannski er ég orðin bara svona smá, svona búin að loka augunum gagnvart þessu og svo er henni, sko, að því að fólk svona þekkir sögum mína, það veit að ég ólst upp með einstæðri hvítri móður minni og við vorum að ströggla og við vorum fátækar og þá hef ég svona velti fyrir mér, ef að ég hefði verið hérna með, þú veist, ef papp minn hefði verið einstæður, svartur, sem heitir Shaban Wasiri, ef að hann hefði verið að ala mig upp á Íslandi, ef að hann hefði verið í röðinni hjá mæðrastyrksnefnd, ef að hann væri einhvern veginn foreldri sem væri sýnilegt, ætli ég fengi jafn mikið að komast inn, þú veist, ég fæ að komast inn í samfélagið af því að ég á hvíta, íslenska, innfædda mömmu með íslenskt nafn og ég er líka með íslenskt eftirnafn, Mörtudóttir. Já, en þetta er einhvern veginn sem maður fær aldrei að gleyma þó þetta sé búið að minnka eftir því sem fólk veit kannski meira hver maður er, þá bara fær maður aldrei að gleyma og svona ég var í búð bara með mömmun daginn og afgreiðslukonan mjög ljúf og hún segir eitthvað svona yes, can I help you with something og ég bara vá hvað ég er spennt að svara á íslensku þegar hún er búin og ég bara nei takk, við erum bara að skoða, sagði þetta bara mjög hátt og skýrt. Og svo var ég bara að tala íslensku við hann og ég og mamma varum að skoða og ég og mamma mín sem sagt förum út á búðinni og ég alveg bara, vá, þetta gerist aftur og ég var einmitt að tala hvað er langt síðan ég lenti einhverju svona og ég held að þetta væri bara búið og loksins væri þetta hægt og eitthvað svona og mamma bara, var þetta ekki kona sem bara var enska eitthvað, þú veist, tala bara ensku, ég bara, mamma, heyrðir ekki íslenskar heimin, þetta var íslensk kona og hlýtur að spotta það. Hún bara, nei, ég held að hún væri bara erlend og ég bara, nei og þú veist,
Jú, þetta var, skilur, hérna á Laugaveginum, það eru oft ferðamenn, þá ertu kannski búin að tala ensku allan daginn og þú veist, hún var alls ekki, afgreiðslukona var alls ekki eitthvað svona vond eða leiðileg, en þetta myndi mig á, bara þú mynd aldrei losna við þetta, fólk mynd alltaf sjá, bara einhverja brúna mannesku, bara þetta hlýtur að vera útlendingur. Já, en þú ert að tala svona, þetta svona eins og mikróáriti sem að vera fyrir og eitthvað sem hlusta okkur núna og hérna, ég bara orðið varfið að fólk á erfiðleikum með að eiginlega svona átta sig á þessu. Hvað svona bara eðlileg forvitni og hvað ágengni? Sko. Og það, þú veist, má ég koma við hárið á þér? Það hefur, já, til dæmis, ef þú ert á djamminu og finnur hendur ókunnugs manns í hárinu, það ágengni þegar þú ert bara að dansa með vinkoninum og þú finnur bara hendina svona í hárinu og bara, vá, ég hef bara aldrei komið við svona hár áður og þú veist, ég hafi ekki séð eitthvað að komið við það, þá ég ekki að snert allt sem ég hef aldrei snert á þér. Sko, mér finnst þetta hafi verið ágengn út af að, þú veist, ég hef oftast upplifað spurningar uppruna foreldra minna, húðliti minn, íslensku kunnáttu mína og hrós fyrir íslensku kunnáttu af fólki sem að bara ég var að kynnast akkurat þá, bara þú veist, þegar ég er að bíða eftir grænakallinu mér út að labba eða þegar ég er bara út í búð eða einhverstað bara úti, þannig að mér finnst svona kannski byrjunin ef við erum raunverulega að reyna að kynnast einhverju mannesku og það allan að vita hvað hann heitir að hann byrjar að spyrja bara eitthvað hvað hann ertu, af því að vantarlega getur ekki verið komið frá þessu landi og svo, þú veist, finnst fólk geta vera bara eitthvað, þú veist, fólk er bara forvitið og eitthvað, en af hverju ætti ég að þurfa að útskýra mína tilvist fyrir blá ókunnugu fólki, jafnvel oft yfir daginn, þú veist, maður veit aldrei hvenær þetta kemur, þegar ég er út í búð, þegar ég er út að labba, þú veist, í skólanum, í vinninni, hvenær mun þetta poppið? Og þetta er raunverulegt og þetta er útbreytt, af því að ég var að vitna í það, ég hefði verið að tala hérna fyrir 2 vikum, eiginlega hverjum degi við svona hvítakalla sem voru að tala rasismi, kannski 5% eru rasistar, en svona heilt yfir það, Ísland er ekki rasist samfélag, nei. Þú lærði þessu? Já. Þú upplifir að það sé hérna algengt og bara næstu því bara algengast að fólk horfi á þig og þú upplifir að það sé verið að horfa á þig að því út brún. Já. Og líka... Og af því að þið eru með slæðu. Ég held að sé líka... Það sé bara flestir sem eru þannig. Mikilvægt að taka fram að, þú veist, með því að benda á þetta, rasisman, sem mjög áberandi hér á landi, þá er maður ekki að segja að fólki sem að komi með þessi komment sé bara einhverjur ógeðslegir rasistar, heldur að, þú veist, rasismin, kynþáttahyggjan er svo ráðandi að við einhvern veginn svona stoppum fólk, bara hvar sem það er statt, hvar sem það er bara í einhverju almenna rými eða út í búð eða, þú veist, að þá finnst hvítum, innfæddum Íslendingum eins og þau megi, þú veist, stoppa þau sem að fytt ekki inn í þetta norm sem að er einhvern veginn búið að búa til út af kynþáttahyggju og vera einhvern veginn svona yfirheyrða til þess að geta svona haldi áfram með daginn sinn og verið sátt með einhvern veginn þjóðarímyndina og hún sé nú bara hvít og allir hinnir fyrir utan einhverja sögum að hafa fæst erlendis eða eitthvað svoleiðis. Það voru svolítið að vísi í það að svona í menningun okkar væri verið að gefa svona einfalda mynd af múslimum, að vera svona tiltekin mynd, að væri, ef það væri hryðjuverka þá væri þetta alltaf tekið fram og þá verið svona hægt og bítandi að gefa út svona einhæfa mynd, ótti okkar við múslima. Og það sama með litafólk, ótti okkar við svartamannin. Myndur þú segja að það væri svona í kultúrnum okkar svona lifandi, svona einföld mynd af mennskun á þeim sem eru öðru svo litin að þú ert svona af því og svona litin. Já, ég myndi segja það sé, en ég myndi segja líka að það sé mjög kynjað og ég myndi segja líka að þú veist, það er munur á því að vera brúnn á Íslandi eða að vera svartur á Íslandi. Þú veist, það er hvað segir maður, litahyggjan, svona colorism á ensku, hún er alveg til staðar á Íslandi. Eins og í Bandaríkjunum, það sem er bara stórt atriði hvernig litrúið er. En það er svona þessi ímynd einhvern veginn að svartir kallmenn séu hættulegir og þurfu svona að vara sig á þeim og ofbeldisfullir, það er allavega svona ímyndin sem ég hef tekið eftir og þegar ég tala um annað fólk. Skárra að vera litu kona heldur en svartu kall. En það, ég myndi segja að sé kynferðislegri athugasemdir, svo ég tali bara út frá minni reynslu og út frá reynslu þeirra sem að voru í mastersritgerðinu minni, að þá sem sagt voru konur, þær greindu frekar frá svona kynferðislegum athugasemdum, bæði bara varðandi útlit og svona mjög í rauninni ljótt einhvern veginn þegar að vera bara svona
draga upp mynd af brúnum konum, dökkum konum, sem í rauninni sem bara eitthvað svona markmið, sem hlut, sem eitthvað svona út af því að þær eru brúnar, þá eru þær örugglega svona í rúminu, eitthvað svoleiðis, sko. Og mér finnst líka athyglisvert að því þú nefnir sko litar, þú veist, við fórum í þessa umræði í rannsókn minni í rauninni bara svona hugtakanotkun og það er svona all flóran á því, en þú veist, persónulega finnst mér þegar maður segir litar, þá hugsa ég bara þýðinga colored þegar aðskilnaðarstefnan var, þannig ég persónulega nota það ekki, sko, en þetta er svona oft einmitt spurt, þú veist, hvað er rétta orðið og ég get ekki svarað fyrir allt brúnt fólk á Íslandi, en það er svona talað þú veist, oft brúnt fólk, svart fólk, en ég myndi segja að þetta sé mjög kynjað. Og það er ekki alveg svona sátt það hvaða hugtök við notum, kannski vegna þess að við erum búin að tala svo lítið þetta. Allan ekki negri. Það er ekki, það fáist að segja það nema þú. En mér er athyglisvert að því að þið voru að tala svona kynjaða, þú veist, það er athyglisvert eins og kom fram áðan, þú veist, eru konur frekar stoppaðar einhvern veginn og þú veist, sett fram einhver svona búningum að þær þurfa að útskýra eða þær þurfa einhvern veginn meira svona. Þannig að slæðunar hjá fólki frá Íslam bara búið að vopnvæða einhvern veginn slæðunar. En ég bjó á tímabili í París og ég man eftir ég má kannski í neðarlestinni og þá var einhver drengur, ungu maður, augljóslega frá svona Norður-Afríku eða Miðausturlöndum með íþróttatösku hliðina á sér og maður horfði á hann og maður fann það alveg á honum að hann fann að allir voru að horfa á sig að velta hvað það er í töskunni. Þetta lítur að vera, þú veist, það er að þessu leyti það var meira álag á kallana. Það er meiri svona líkur á því að þessu ógn við okkur. Haldið þessi munur á konum og köllum? Já. Ég held að því að við erum konur, stundum eru fólk að hugsa, já, þau getur að vera mæður, en það er svona softer image og það, það kemur líka svona femininity í þessi, já, konur eru svona sweet og konur getur að vera smá svona obedient og þá eru kallmenn eru ekki svona. Það er alltaf svona violent criminals, aggressive, powerful og ég held það er svona that's the difference. Þetta er svona mismunandi á milli konur og kallmenn sem eru kannski brown or black. So I think in that way we are seen different. Mér finnst fólk eru alltaf að horfa á mig og hugsa, já, hún er svona, she's oppressed. Þá getum við segja hvað okkur langar að segja við hana. Og við maður minn, það er svona á móti, já, hann er svona, because he then becomes the oppressor. So he must be a very powerful, aggressive, violent man, and he's completely the opposite. And again, we're just classified in, boxes. And I think that's the thing between the men and women that they might see, especially Muslim men and women. You can't always tell, like you said, you can't always tell if a man is a Muslim. With women, you can always tell if they're wearing a headscarf, especially. And I think that's the main distinction. With the men, it's anybody who's brown or black and might have a beard, they might be classified as Muslim. And that's such a huge category. And that's the difference, I think, between men and women in that way. Það var fyrir einhverjum árum síðan að þá var verið að taka á móti svokallum kvótaflóttafólki. Og þá var boðið hingað konum og mæðurum og börnum þeirra, en ekki köllum. Frá, held ég, hafi verið einhvers stað frá Miðausturlöndum. Ég var kvótaflóttafólk. Ég kom hér með mamma og systur mín. Mamma og systurni. Ja, og så vi vorum svona 3 fjölskyldur, bara allir svona konur. Allt konur. Köllunum ekki boðið. Nei, þess að gera hættulegt hér. Þetta er alltaf rosalegt. Já. En bara eitt annað, alltså jag har läst mycket såna i såna visställen som jag var i såna i hemilden. Jag har läst såna mycket såna nekvæðar athugasemdir og mycket fordóma. Við talið við þig og ja, við mig. Bara i sista veckan och så såna läs, alltså det var såna maður som var att säga Þetta konur geta svona farið svona til sínu landi og svona byrja slæðu þarna en til dæmis ef konur
konan mín kemur til svona Íran eða Afganistan, hún þarf að vera svona með slæðu og hún þarf að vera svona klæða sig mjög vel, af þess að þetta svona, en bara come on, þetta svona hvar sem við erum að flýja frá. Við viljum ekki vera svona undir stjórn svona einhver annar, þetta svona ástæðan fyrir því að við erum að flýja. Í Afganistan og Íran líka, þannig að fólki sem eru að flýja frá Íran, af þess að þau vilja ekki svona stjórnvöldið stjórna þeim og bara svona hangja þeim upp vegna þess að þau trúa ekki á hvað sem þau eru að segja á slæðu eða eitthvað annað sem svona aðalvandamálið í Íran. Og svo í Afganistan, við erum að flýja muslima fólk sem eru talibanar og við getum aldrei verið eins og þeim. Svo við erum ekki hættulega, við erum svona fórnarlamb sem erum eitthvað svona eins og bolti sem allir eru bara svona, við erum eins og bolti á milli og allir að segja nei, þeir eru frá svona Islam, þetta er svona frá Afganistan, Íran, ekki Íslandi. Bara hugsa það. Við höfum verið svona með bara, þið geti ekki ímynda hvernig svona sáttið við vorum með, hvernig líf og sagan erum við með. Og svo við komum hér, byrjum að vera svona, að byggja svona nýtt líf fyrir okkur. Bara aftur svona vinnir, svona vinnu, mentun, og svo þetta kemur ofan á, eitthvað svona fordóma sem við þurfum að bara berjast fyrir. Það sem eru að þröngu upp á þig, eiginlega sök þeirra sem voru að ofsækja þig og þitt fólk. Talibanna og stjórnvöld í Íran. Þú átt að vera að taka með þeirra, það er svolítið grimmt. Já, af því einu sinni, þegar ég var í menntaskóla, bara, ég var alltaf svona fyrir utan. Ég gæti svona tala svona smá íslensku og svo ensku og svo enginn var að svona koma svona folk sem voru í bekkanum var að tala við mig. Bara einu sinni svona kennari okkar sett okkur í svona vinnuhopp. Og svo þetta var strákurinn sem sagði við mig, má ég spyrja er þú muslim? Já, ég er muslimi. Og svo ég var mjög stressuð að það var fyrsta sinn sem einhver var að tala við mig. Og við svona í svona hátt og svo hann sagði, má ég spyrja, hvað alltaf gerast ef ég sé svona hárið sett? Ég sagði, bara svo sér hárið mitt. Það er ekkert alltaf gerast. Og svo alltaf svona fjölskyldan sem bara drepa mig. Eða lemja mig. Ég var bara, hvað er þetta að tala um? Við erum ekki ISIS, við erum ekki Taliban, við erum að flýja frá þeim. Þetta er hvað sem, eins og Mahdya sagði, þetta er alltaf við hört hann. Og eftir það, þegar ég og systur mín, hún er yngri en ég, við vorum saman. Og eftir það, systur mín var alltaf svona, hún var alltaf að hindra því að svona tala við einhver, af því að hún var alltaf að hugsa, allir að hugsa svona okkur. Og þetta kemur frá þekkingarleysi. Ef svona, folk svona vita meira svona, hún var svona ungur maður, svona eitthvað svona, kannski 17 eitthvað, en þetta er svona þekkingarleysi, hvað allir gera svona ef ég sé hárið sett. Og þetta var svona í langan tíma, ég var að hugsa að taka svona slæðuna af, en samt, ég vildi það ekki. Við vorum að ræða áðan pólitíkina og það er margt sem bendir til þess að umræða innflytjendur, hælisleitendur, ekki síst fólk frá, hvernig er það orðað, öðrum menningarheimum, að verði miklu meira áberandi í pólitískri umræðu í Íslandi fram að næstu kosningum, heldur en verið hefur. Verði kannski svipað og víða í Evrópu, þar sem þetta réð úrslitum í kosningunum í Hollandi og Svíþjóð og allt tönnuti fór Deutschland er að vaksa gríðarlega mikið. Talað að Le Pen getur orðið næsti forseti Frakklands. Kvíðið þessu að svona umræða fariði að tröllríða íslenskum fjölmiðlum. Þetta er líklegt að þetta gerist og erfitt að sjá hvað ætti að koma í veg fyrir það. Því það er sjálfstæðisflokkurinn, miðflokkurinn að sömuleyti. Flokkur fólksins eru mjög ákveðið í að þetta innflytjendamálin séu stjórnlaus og að við verðum að gera eitthvað í því. En eru ekki svona stjórnin sem eru ákveða hvað marga svona innflytjendum kemur eða svona hvað marga svona hælisleitendur
kemur hingað og fá leyfi til að vera hér. Þetta ekki stjórnin. Þetta stjórnin sem ákveða það og þetta ekki eitthvað svona, ok, útlendingastofnun bara að gefa svona leyfi til öllum sem að koma hingað. Langt ifrá. Já, það svona eitthvað svona takkmarkað. Og svo eins og svona fólki sem hér, svona hælislendur sem búin að fá svona hæli hér og flóttamenn frá kassa til dæmis. Það fólki sem svona hefur rétt núna til að vera á Íslandi og hvað sem svo vilja bara eitthvað svona flytja með fers. Þetta så hafa rétt til að fá fjölskylduna hingað. Og svo það eitthvað svona flytja með fers sem så busy om. Og eins og svona fólki sem að segja þetta svona dónulegir svona hegðun og svo þetta ekki svona venjuleg mótmæli og svoleiðis. Það ekki rétt. Svo að gera svona segir, svona aftur flestir karlmenn, að gera hvað sem svo geta gert fyrir fjölskyldunni, fyrir barnen, fyrir einkonuna úti. Og ég les aftur svona athugasemdir, svona comments sem var að segja, af hverju bara karlmenn að koma hingað? Ef svo vilja bjarga svona fjölskyldunni sinni, så geta bara farið tilbaka og bjarga fjölskyldunni, vera með þeim. En hvað sem svo geta gert fyrir fjölskyldunni inn í Gaza bara vera svona dreppin fyrir en þeim. Fá fyrsta skotin. Það ein sem svo geta gert. En svo þetta ekki bara fara á flug, koma hingað. Það svona mjög hættuleg leiðinni sem svo að koma í. Og svo bara setja svona lífið sitt í áhættu til að svona bjarga sínu líf og svona fjölskyldunni komast hingað. Margir sem að deyja á leiðinni og geta aldrei komið sér svona í annan land. Það svona så að fara með bát, vera svona skotin á landamærum og handtekinn, lömun, en það eitt sem svo geta gert. Að flýja landið, fara í annan land sem órugg og svo fá fjölskyldunni sangað. Så að gera hvað sem svo geta gert. Annars, ef svo væri svona í Gaza, væri svona skotin, bara standa fyrir framan fjölskyldunni og bara vera skotin fyrst. Ekkert annars. Já, en þessi mál, innflytjendamál, komin í miðju íslenskra stjórnmála og munu verða þar. Ég bara veltaði fyrir mig hvernig það horfir við ykkur að pólitísk umræða á Íslandi muni snúast innflytjendur, hælisleitendur, fólk úr öðrum menningarheimum, fólk sem getur ekki aðlagast. Þessi umræða að vaksa. Maður bæta einu við bara stutt. Ég held að sé líka fínt að rammið inn við svona, hvað segir maður, vestrænan, hvítan, millisetta feminisma. Það einhvern veginn svona ráðandi sjálfsmynd þeirra sem að búa hér og hafa búið hér að við séum svo feminísk og svo mikið jafnréttisparadís og einhvern veginn, þú veist, það svo, þú veist, ætli fólk hér haldi bara eitthvað svona, já, við erum að bjarga þessum grey brúnu konum. Þú veist, þetta svona hvíta konur og hvíti kallar farnar að bjarga einhvern veginn brúnum konum frá brúnum ráðandi kallmönnum. Svona eins og, þú veist, ætli innfætti bara trúu þessu í alvörinni. Þú veist, mér finnst áhugavert að skoða þetta í tengstum við svona stjórnmála ástandi, einhvern veginn svona ímyndin af Íslandi sem jafnréttisparadís og við erum svo góð við kúa konur og svo framvegis án þess að einu svona vilja hlusta á hvað það sem að konur sem að koma hingað til lands vilja. Ef muslimi kona að segja, já, mér finnst það fordómi, það rasismi og Íslamófóbía bara one type of racism. Ef við erum að segja það trúður enginn. Það fólk segja, nei, you have so many freedoms here. Nei, þú getur að gera hvað þeim langar að gera, hvað þeir langar að gera og þú getur að fara í skóli og þú getur að það frjáls og allt. En if we say anything, we're the bad, or we're the complaining party. If we don't say anything, we're too quiet. We can never get it right. And we can never really belong then. If I'm too loud, oh, she's very angry, isn't she? I get that so much. She's got so much to say. I do have a lot to say. And the only way I can make my voice heard is when I'm shouting. And að tala the immigration issue, why don't we actually try to solve the core issue that's behind it? Það sem bara it's gonna get
it's going to get political. It does get political then, because I think that the core issue behind racism, Islamophobia, any kind of phobia, to be honest, is to create fear and hate towards a group of people. And why do you create hate and fear? It's because you benefit from that. If the public opinion regarding somebody, a group of people, is negative, it is a government's job to protect those people. And I don't mean protect by like, oh, they need, police officers around them. I mean by fixing the image that has been being painted about a group of people. Whereas here in the West, what the governments do is they just shrug their shoulders. Maybe these people are like that. And they uphold that image. And what that does is then further creates negativity around a group of people. And it's just a cycle like that. And who benefits from all of this is the government. It's political parties. They earn money from this. They make profits from this. Look at the UK, because I've grown up there. Rishi Sunak, who's a prime minister, he wasn't chosen by the people, but he is by default right now the prime minister. He has vested interest in what is happening in Israel and Gaza. And I find that appalling to such a deep level, and yet nobody's doing anything about it. And he has the freedom to go into parliament and talk about all the people that are dying in Gaza in a certain way, negating it like it's not happening. And that's okay. And it's the same in Iceland, it's the same in a lot of countries, where it's okay to talk about a group of people in a certain way, immigrants, just put us all in one group as well. We're all immigrants, regardless of whether we're coming from war, Ukrainians, whether they're Palestinians, or we're leaving a dictatorship. Oh, my family left because there is no religious tolerance in Pakistan. I belong to a certain sect in Islam, and by law, if I was living in Pakistan, anybody can murder me, and they will not get a sentence. Like within the law, it says that the people have the right to kill me. We're all coming from the same boat, but we're not. And it's just unacceptable that a governing body of a country thinks that it is okay to make immigration an issue. When immigration, the people who are immigrating are not the issue. It's the problems, social problems that we have to tackle. En að því ég voru að hugsa að þú varst að byrja að tala að þið upplifið afleiðingar Íslamófóbíu og rasisma í slíku samfélagi. En þá er spurningin til þess að það lægist, eins og alveg sama hvað við erum að tala við lögum ekki fátækt nema henni fátæk og fá að tala, ekki? En það þannig að þið hafið þið málfrelsi til að tala Íslamófóbíu eða rasisma? Því að stundum það þannig að þegar þið talið að þið lítið ekki út eins og við, að þá hafið þið bara leyfi til þess að tala hvað þessu þakklátt fyrir að vera hérna, hvað gott á Íslandi, en þið hafið ekki fullt málfrelsi til að gagnrýna hvað að á Íslandi. Já, það eru fólk búin að segja það við mig í vinnunni, ég má ekki segja eitthvað neikvætt á Ísland, neikvætt sem gerir á Ísland, af því að I have to be very thankful for, having a life here. Sem það hillileg kún. Já, og það breytist ekkert hér. Ég var að tala við systir mín, hún núna að læra þálfræðing, psychology, og þá við vorum að tala þessi koncept of að vera frá einn land, en samt við getum aldrei að breyta eða segja eitthvað neikvætt þessi land sem við erum að búa í, af því að við erum ekki svona með, we don't have the license for it, af því að við litum ekki út eins og eins og ég ekki hvít, en Mahdya, ef þú ert ekki ánægð með Ísland, farðu bara heim til þín. Já, það er búin að... Það er það sem sagt. Það hvað sem ég var að lappa í Kannski kringlunni. Kannski ekki sagt, en það er bara tónnin eða augnatillitinn segja þetta.
Já, en ég var að lappa í kringlinni, en ég var ekki að segja neitt, en einhver sagði við mig, hann var að lappa í bakvið, hann sagði að fara heim. Hvar ætlar ég að fara? Hvað þýðir heim? Hvað þýðir? Heim fyrir mig núna Ísland, af því að börnin mín eru hér, maðurinn minn hér. Ok, hvað annan heim? Til móður mín, hún í London, þetta heim? Eða kannski Þýskaland, hvað fjölskyldan frá pappans, from my dad's side, í Þýskalandi, þetta heim. Amma mín núna í Brettlandi, hún farin frá Pakistan. Pakistan heim? Nei. Pakistan eitthvað frá mér. It's part of me, but þetta ekki heim. Ég hef aldrei búið í Pakistan. En mér langar stundum svo mikið, ef einhver að segja mér, farðu heim, mér langar að fara heim, en ég get ekki. Það bara dreip einhver mig í Pakistan. Hvað ætlar ég að fara þá? Mér finnst þetta tekur svona, orð frá sér. Að ég með slæðu, ég alltaf svona hrædd, hef mikið áhyggjur að skrifa eitthvað svona komment, eða eitthvað svoleiðis. Af þess að ég veit að fólk alltaf ráðist á mér. Ok, svo get bara farið heim. Þannig að þið eru ekki með málfrelsi eða þjáningafrelsi. Þið megi bara að segja það sem okkur líkar. Ef þið ætla að segja eitthvað sem okkur líkar ekki, þá megi ekki segja. Og þetta svona ekki óljós. Þetta feilandi. Þess vegna við segjum svona lýðræði á Íslandi, en samt. Það eitthvað sem svona falin upp. Þetta eitthvað svona farðu í burtu, en ekki með orð. Það náttúrulega ekkert lýðræði nema allir geti tjáð sig frjálst. Akkurat, já. Það ekki hægt að byggja upp gott samfélag nema allir geti tjáð sig frjálst. Herðu, Sanna, Zahra og Mahdya, takk fyrir að koma hingað. Við fundist að vera athyglisvert á margan máta. Eitt það að þeir sem að hlustuðu á hvítu kallana fyrir 2 vikum að vera að tala að það væri ekki rasismi í Íslandi og svona, að minnst að koma fram svolítið í þessu afhverju þeir haldi þetta. Af því að sömuleitir haldi niðri í röddum þeirra sem að geta sagt hver staðan raunverulega Þannig að sömuleyti þá þeir fórnarlömb rasismans, að þeir heyri ekki raddir fólksins og eru þar að draga kolrangar ályktanir af því hvað svona samfélagi þeir búi og segja hér ekki rasismi. Þannig að kæra þakkir aftur fyrir að koma hingað. Takk sömuleiðis. Og ég þakka þeim öllum og gestunum sem hafa hingað komið kærlega fyrir og ykkur sem eru þarna hinum megin og eru að hlusta. Það eru þið sem eru að byggja upp samstöðina og þið geti verið virkir þáttakendur í því með því að benda fólki á það efni sem ykkur finnst áhugavert. Benda á að við erum á Facebook og YouTube, við erum öllum hlaðvarpsveitum, við erum líka í útvarpinu á Stórhöfuðborgarsvæðinu 89,1 á FM. Það má líka ná útasendingunum í spilarunum, hann bæði á netinu, spilari.is og svo spilari líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útastöðar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarp til þeirra sem að fá sjónvarpið sitt frá símanum. Við erum nummer 5 á fjarstýringunni og vonandi munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á samstöðuna. Þeir sem vilja hjálpa okkur að byggja upp samstöðuna og geta gert áskrifundur, þá farið inn á samstöðin.is, það hnappur sem ástendur áskrift, það kostar 2.500 krónur sem að mér sagt að sé mjög lág áskrift fyrir það efni sem við búum til hérna, þeir sem að viljið geta borga meira og þeir sem að kjósið geta látið áskriftin að renna inn í sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt efni sem við sjáum hér í boði áskrifenda og við þökkum kærlega fyrir hjálpina. En njóti þess sem eftir helginni, ég verð hérna næst á morgun klukkan 8 á Rauða borðinu.